olhando o horizonte, avistei umas mina vindo de longe. A pretinha e a ruivinha e a japa corresponde, mas a morena que tá puxando o bonde, mas a branquinha que tá puxando o bonde, mas a loirinha que tá puxando o bonde, mas a ruivinha que tá puxando o bonde, mas a branquinha que tá puxando o bonde. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Olhando o horizonte, avistei umas mina vindo de longe. A pretinha e a ruivinha e a japa corresponde, mas a morena que tá puxando o bonde, mas a branquinha que tá puxando o bonde, mas a loirinha que tá puxando o bonde, mas a ruivinha que tá puxando o bonde, mas a branquinha que tá puxando o bonde. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Olha aquela mina ali do bumbum gigante, gostosa, transante. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Cristian, espero que te haya gustado lo que acabas de ver. Las bailarines de hoy son Antonella y Gabriela. Te quiero invitar a que conozcan nuestra escuela, que está ubicada en San Salvador de Jujuy, en la calle Almirante Brown 1421. También te invito para que te puedas suscribir. Abajo tenés el cartelito que dice suscribirse. Bueno, le das clic, te aparece la campanita y le das a la campanita para que te lleguen todos los informes del video, de los videos que vamos subiendo por semana. Bien. Un saludo para alguien, Anto. A mis amigos, mi familia que me ve y me sigue siempre. A mis sobrinos y a todas mis amigas, así se suscriben y se suman a la escuela. Yo un saludo en particular a Tito, a Laura, a Luciana, Luciano y a todos los chicos que están allá, mi familia del corazón que está en Entre Ríos, así que un saludo grande. Chau, chau, nos vemos.